Ja sam arhitekta, konzervator, samostalni stručni saradnik i radim na zaštiti i očuvanju prezentaciji spomeničkog nasleđa. Sombor je upravo odličan materijal i mesto za vršenje takve jedne delatnosti, s obzirom da posjeduje prostorno-kulturno-istorijsku celinu od velikog značaja za Republiku Srbiju. Županija kao sedište nekadašnje Bačko-Podravske županije, jedna od druge po redu županije Carske Ugarske, obuhvatala je prostor, imala nadležnost od Dunava do Tise i u čiji sastav su ulazile mnoge varoši. Ovaj objekat je izgrađen u periodu od 1805. do 1808. godine po nacrtima županijskog inženjera Jozefa Bauera. U startu je imala oblik ćiriličnog slova Š sa moćnim i značajnim pročeljem koje i dan danas gledamo i sa dva krila prema Staparskom putu i prema parku. 80 godina kasnije objekat je doživeo značajne promene, čime je objekat dobio jednu atrijumsku formu. 29. godine županija prestaje da postoji kao takva, ulazi u sastav Dunavske banovine i centar moći iz Sombora seli se za Novi Sad. Ali ovaj značajan, velelepni, grandiozni objekat i dalje je u Somboru. Objekat predstavlja izraz nastanka svoga vremena, tako da na njemu zatičemo elemente klasicizma, poznog baroka i eklekticizma sa kraja 19. veka, kada je završena praktično izgradnja objekta kakvoga mi danas vidimo. Njegova velelepnost i monumentalnost svima nama daje u ruke jednu veliku odgovornost da objekat koji je sa ponosom izgrađen davnih godina i danas čuvamo, održavamo i koristimo. U tom smislu lokalna samouprava je pokazala puno volje i želje da se objekat sačuva. Tako da je tokom 2017. i 2018. godine izrađena projektno-tehnička dokumentacija i izvedeni su radovi na atrijumskim fasadama. Urađen je i projekat parternog uređenja atrijuma, a trenutno je izrada dokumentacije za sanaciju i restauraciju, konzervaciju severozapadnog pročelja, odnosno glavne fasade županije koja gleda na trg Cara Uroša i paralelne fasade jugoistočne okrenute ka parkingu. Projekat će biti urađen sa elementima dekorativnog osvetljenja i video nadzora. I mislim da imamo jedan lep, dobro prezentovan i očuvan istorijski objekat, a u funkciji sadašnjeg vremena.